بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Musidɓe julɓe tedduɓe, en fof men en nani yewtereeji oo ɗoo Shi'a Rafidaajo, wonaaɗo ɗaynireede diina khumusu e mut'a, e huɗugol sahaaba yenna, aybina jiyaaɓe Allahu tabaaraka wa ta'ala, nodda e fennugol oo ɗoo sunna, e riiwugol tabitugol makko. Hawnaaki non tawde ɓe noddiino faade e riiwugol deftere Allahu tabaaraka wa ta'ala, nde Allah wi'i, "Wa innahu la tanzilu rabbil alamin." E o yaafoto lan, mi jaaboo mo seeɗa e hoore ngal nunɗal ngal o ari e mun ɗoo. Mi inna Shi'a Rafidaajo on ari e nunɗal, sabu o waɗii ko haani kon hakkundeeji meɗen, ko ɗum wi'etee binɗi ɗin. O waɗii defte ɗen hakkundeeji me'en, hino heewi ko yewteten ɓe, wi'en si tawii wonii no wi'eede ustuura ko diina maɓɓe kan. Huunde nde alaa lasli, huunde nde alaa fuɗɗoode, nde alaa kattoode, huunde nde anndaaka ka nde iwri. Ammaa oo ɗoo Lislaam, ammaa oo ɗoo sunna mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam acci, ko ko Allah wi'i kon ko, "Asluha thabitun wa far'uha fis sama." Ɓay non o siforii nii ko o tabituɗo, hannde kadi goɗɗo goo waawataa mo yeƴude ka lasli makko, ɗum ko fil kitaabi was sunna. Wa fi aqwali ulama'il umma. No heewi ko wi'eten ɓe wonde si ɓe naɓii junngo tun e binɗi ɗin, haray ɓe liilii hoore maɓɓe, ɓe wirtii hoore maɓɓe e ko ɓe woni kon e mun. Sabu ko ɓe wonaa ɓe ɗayneede, ko yimɓe hodiraaɓe shubuhaaji e shahwaaji. Ɓe hodiray ɓe shubuhaaji ka defte, ɓe fenana ɓe, ɓe buumana ɓe, ɓe jillindirana ɓe, ɓe jonna ɓe ɗum, ɓee ɗoo ƴetta ɗum ɓe hooloo. Ɓe cuunira ɓe mbuuɗi e rewɓe waɗugol mut'a. No anndirɗon non, si ɓaleejo jonnaama jiwun libaneehun maa iraniyenhun, o hollaama so o yottike e makkun himo mari baraaji hajjuɗo hajjuuji 70. On anndi haray ko ɗum wi'etee kero bugaama ka fitaare, ta lanndo ko honɗum ndu watta. Donc diina Shi'a Rafida kan ko e hoore ɗii ɗoo. Ammaa yo ɓe aru, ɓe tuuca defte ɗen, ɓe tuuca ko winndii waalii kon, ɓe heɓa hujja e diina maɓɓe kan, ɗum ɗon ko huunde nde tawata ko ko Allah wi'i kon ka Qur'an, "Ka basiti kaffayhi ilal ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi." Ko huunde nde waawataa wonde. Jooni non, karmokooɓe Lislaam ɓen gerdii e maɓɓe duuɓi 1000 e duuɓi 400 hannde. Yo ɓe yilto e ndee ɗoo meere, yo ɓe yilto e oo ɗoo hodo. Ɓe jaɓaali, maa woɓɓe maɓɓe jaɓaali. Alhamdulillah, Allah muuyii buy e maɓɓe yo tuubu ruttoo, yalta e oo ɗoo kufru billah. Wa ko wona seedeede hannde e aduna on. Mi ɗuɗɗintaa yewtere nden, maa mi faalaaka nde juutinde sabu anngal cellal anngal. Wootuɗo nanugol hito an fow, si nanii ngoo hito ɗoo no anndi haray goɗɗum no waɗi. Walaakin, ɓayti mi finii mi tawi oo Shi'a Rafidaajo no addi ɗoo binɗi, hino dallinora karmokooɓe Ahlus Sunnati wal Jamaa'a fii tabintingol diina maɓɓe kan. Mi inna mo kalla wa alfu kalla. Si tawuyno ko Ibliisa wa junuudi, ko ɓen ɗon wahyini kon e maɓɓe, o wiiri o tabintiniray diina maɓɓe kan, wonno wo heɓa ko o wowla seeɗa. Waɗi Allah wi'i, "Wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, wa in ata'tumuhum innakum mushrikun." O ari e yewtere makko nden ɗoo, o wi'i wonde himo addani en ɗoo defte. Ano, ko wi'etee kon At-Tabaqatul Kubra libni Sa'd. Himo addani en deftere Al-Kamilu fi Tarikh libni al-Athir. Himo addani en deftere wi'eteende Al-Aqdul Farid. Nde oo ɗoo karmokoojo andalisiyankoojo windi, feƴƴinɗo hitaande 328, wi'eteeɗo Abu Umar Shihabuddin Ahmad ibn Muhammad ibn Abdi Rabbah. Oo ɗoo ko al-mutawaffa sanat 328. E ndee ɗoo deftere, min ko deftere nde mi heewaa ruttaade e muuɗum ka taarikh. Nde mi heewaa fontude mi jannga, sabu e go'o go'o karmokoojo winnduɗo deftere nden, na'am, e himo wuuri e qarnu rabi al hijri, no yiiruɗen ɗoo ni, sanat 300, duuɓi 328, woni ko feƴƴini. Kono karmokooɓe muhaqqiqiina ka taarikh hino winndi defte ko yoni fii taarikh, tawa ko ɓe egguɓe e ɓe'e haqiiqa ko selli kon ka taarikh. Jooni non ɓay o aridii e ɗee ɗoo defte, mi ndaari mi tawi Ibnul Athir ko woni kon nodditaade. Ibnul Athir, oo ɗoo ko feƴƴinɗo hitaande 600, sanat 600 wa ziyaada. Telen duuɓi 630 e goɗɗum ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Min ni alaa ko rutti lan e Ibnul Athir, ka deftere makko Al-Kamil fi Tarikh, mi acca oo ɗoo Al-Aqdul Farid. Waɗi oo ɗoo, yaani, e ngurndan makko ɗan hino ɓuri ɓattaade Ibnul Athir. Ruttiɗen ka deftere makko, yaltinanɗen Shi'a Rafidaajo on ko woni kon nodditaade, shubha mo addi on, tawi si Alla fewnay mo o feewa. Si ko ɗun ɗoo o hoolinoo haa himo waɗde ta'ni e Uthman, haa himo waɗde ta'ni e sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi woni ko ko eggaa e ɗee ɗoo defte woni ko jilɓi mo, haa ka tawata e himo jokki diina Shi'a, yaltinanen mo ko woni kon ka deftere ko laaɓi. Mi waɗay konnguɗi ko yowondiri e ko mi eggi kon ka deftere. Mi waɗana mo ɗun deftere goo e PDF, ko mi eggi kon ton, mi junnana mo. Wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Si tawi woni o hoolike ɗun ɗoo, wonno gasa ka Alla arsika mo tuubuubiyee. Yewtere makko nden fow ko nde yooli, ko nde yowondiri e ko dallinori kon ɗoo, ko wi'ugol wonde himo lanndii en waɗi tahaddi. E o addi konnguɗi heewuɗi, mi yiltito e majji, yani fi ujala, e hawjere. Wonde yimɓe Basra ɓen hari ko yimɓe Sunna, yimɓe Kuufa ɓen ko yimɓe Shi'a. Mi inna mo fewndo Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, wowlugol makko ngol konngol ɗoo ko fefindaare. Nden ñande hari aran anndanooka ko innetee Sunna e Shi'a. Kanko no woni faamirde non Shi'a ko Ash-Shi'atu Rafida, bal woodeede maɓɓe ko sanata 38 lil hijra, woni ko Abdullah ibn Saba woni ko formi, yani, e nde ɗoo ko innetee kon yirde maɓɓe. Amma fewndo jamaa on, on tuma hari ko yimɓe Ahlu Sunnati wal Jamaa, woni Kuufa, woni Basra, woni Makka, woni Madina. Na'am, no anndanoo ko innetee kon Shi'atu Ali, Shi'atu Uthman, Shi'atu Fulan. Kono ɗun si faandanooma, si wowlanooma fewndo on tuma, ko yimɓe yiɗunooɓe on tigi jokki ɓe fewndo lontal Uthman ibn Affan lanndondirano ko hombo e Ali ibn Abi Talib ɓuri hanndude hikkaade. Seeɗaaɓe woni ko tawtunoo yo Ali ibn Abi Talib lonto ado Uthman, ɓurɓe heewude ɓen, wano tabitiri non, tawti wonde ko Uthman ibn Affan woni ko lontotoo, yeddondiraano ɗun hay gooto minal muhajirina wal ansar. Idan, amma wi'ugol makko wonde Ali ibn Abi Talib, o immini Al-Hasan e Al-Husayn fii hayfingol fitina on, négociugol, yani wonaa qirragol meere nden, wi'en mo ɗun ɗoo ko ukkugol junngo ngon wi'a memaali. Ali ibn Abi Talib en ɓanginanay mo ɗoo ko haa honto o darinoo fii wareede Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. O inni fii honɗun? Ko ɗun ɗoo woni question makko ɓurɗo njanɗude on. Fii honɗun al-muhajiruna wal ansar ɓe wallitaaki Uthman ibn Affan radiyallahu anhu? Jaabagol mo ko raɓɓiɗi. Al-muhajiruna wal ansar ɓe daraaki ɓe walliti Uthman radiyallahu anhu, o wayi ɗun ɗon ko fenaande. Almuhajiruna wal Ansar, ɓe darodini e Uthman, kono ɓe yeddaali yamiroore Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. En ɓanginay ɗum ka deftere, ko honɗum Uthman yamirnoo ɓe. O wi'i wonde hino windi ka defte Ahlu Sunnati wal Jamaa, wonde Ali ibn Abi Talib ko kanko wari Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda. Wi'en mo ko goonga, hino selli, hino windi. Ko addi non yo ɗum ɗon winde, wonaa waɗugol taqrir, ko hikaaya. Si tawi wonii ɗa janngude defte ɗen, a senndindiray. Ma qarrarahu al-katibu wa ma rajjahahu, ko tawata kon himo tabintini, e ko tawata kon himo waɗi naql, himo waɗi, addi hikaaya, yewtere eggaande e yimɓe. A senndindiray ɗum ɗon. Ko addi kon kadi ɓen yimɓe ɓe ɗum eggaa e muuɗum, no jeyaa e maɓɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. No jeyaa e maɓɓe woɓɓe ko wonaano e sahaaba tuumirnooɓe Ali ibn Abi Talib. Wano ɓe tuumirnoo non neene Aisha, wonaa Ali tun. Wano ɓe tuumirnoo non Talha bun Ubaydillah. Wano ɓe tuumirnoo non Ammar bun Yasir. Wano ɓe tuumirnoo non denndaangal wonnooɓe Madina fewndo Uthman ibn Affan wara. So hertinanii geɓal ngal Ali, haray o fefindi, o faala waɗde tadlis. Amma si tawi wonii en wi'i ɓee ɗoo fow tuumano, ko sabu bonki ki Abdullah ibn Saba, shubha mo o buginoo on e haqqillaaji maɓɓe, gooto kala e maɓɓe tawi no jiɓi ronkude anndude ko honɗum ƴettiti, honno ƴettitirta nduu ɗoo muraadu. En aray ɓangingol. O wi'i wonde mi inni wonde warɓe ɓen Uthman ibn Affan ko heeferaaɓe. Hari mi ruttii mo, mi ruttitike mo haa jooni o yiltitike. Kono ko ko wi'ɗen kon, "Laqad asma'ta law nadayta hayyan, walakin la hayata liman tunadi." Enen ko wi'ɗen wonde ahlul Kufa e ahlul Basra e ahlu Masr, wonnooɓe nden ñande tawi ko ɓe julɓe, warunooɓe ɓen Uthman ibn Affan ari huuɓi mo tawi ko jeyaaɓe e julɓe ɓen. Kono wi'ɗen hari ɓe mari ellaaji ɗiɗi. Go'o, hari ko ɓe heyɓe ka lislaam. Ɗimmel ngel hiɓe woɗɗitinoo saare lislaamu nden ka ganndal ngal ɓurnoo tiiɗude ka sahaabaaɓe Nelaaɗo ɗo ɓen mooɓinoo ɗon. Enen ko ɗum ɗo wi'ɗen, en wi'aali wonde warɓe ɓen Uthmaana ko heeferaaɓe, bal wi'ɗen warɗon Umar ibn al-Khattab ko majuusiyankeejo keefeero, lam yasjudu lillahi sajdatan qatta. O ari o wi'i wonde ɓee ɗoo salafiyankooɓe, si a yehii hannde hiɓe warude, e ko tawde ko e sahaabaaɓe ɓen woni ko ɓe ƴetti ɗum ɗoo, sahaabaaɓe ɓen warii yimɓe ɓen, forsirii ɓe diina kan. Wi'en Allah tabaaraka wa ta'ala no wi'i, "Wa qatiluhum hatta la takuna fitna, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Afa taruddu ala Allahi rabbil alamina ayyuha rafidi." Ko Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." Allah wi'i, "Ya ayyuha alladhina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim? Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Afa taruddu ala Allahi rabbil alamina ayyuha rafidi." O wi'i, wo ko fii honɗum waɗi Muawiya ibn Abi Sufyan a ɗoftaaki Ali fewndo Ali lontina? Wi'ɗen Muawiya ibn Abi Sufyan, na'am, o ɗoftanooki Ali ibn Abi Talib. Wonaa yeddugol lontal Ali ngal, wonaa yeddugol ɓural Ali ibn Abi Talib, bal Muawiya no qirrinoo wonde Ali ibn Abi Talibin hino ɓurnoo mo moƴƴude, ko hino ɓurnoo mo moƴƴude ɓurande woɗɗitiinde ɓuri hakkunde leydi e kambu. Ko woni Ali ibn Abi Talib ɓay o lontike, o ndaari o tawi wonde oo ɗoo fitina fii damu Uthmaana radiyallahu anhu, ƴiiƴan Uthmaana ɗan hibbaama. Muawiya ibn Abi Sufyana dartike fii yottanagol Uthman ibn Affan. Ali no anndunoo ɓeynguure Banu Umayya nden fow ko ɓurnoo marde doole. Mawɗo maɓɓe on nden ñande hari ko Muawiya. Muawiya laamike Sham duuɓi 20, gila fewndo Umar ibn al-Khattab haa fewndo Uthman ibn Affan. O tawi si tawi woni o ittii Muawiya, hannde kadi haray Banu Umayya e kala wonnooɓe semmbinde ɓe dartagol fii yottanagol Uthman, haray doole alaa hannde kadi. O inni o ittay Muawiya. Muawiya anndi wonde ko Ali woni mo ittirde ko fii wota o yottano mo Uthman ibn Affan fewndo on tuma. Muawiya ibn Abi Sufyan o salii jippagol ka lontal ngal o lontinaa Sham, yaani ardande nde o ardinaa nden Sham, fii yo o yottano Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Ko ngal ɗoo lurral wonnoo hakkunde maɓɓe, wonaa wa si tawii woni Ali hino salinoo ɗoftagol Muawiya. O wi'i, honto woni e ka defte maɓɓe wonde warnooɓe ɓen Al-Huseyn ko Shi'aaɓe, wonaa yimɓe, yaani Ahlu Sunnati wal Jamaa? Enen ko wi'ɗen, warunooɓe ɓen Al-Huseyn ko yimɓe Kuufa. Yimɓe Kuufa min shi'ati Ali ibn Abi Talib. jeyanooɓe ka force armée makko, ɓe o wondunoo e muuɗum, nodditinooɓe wonde hino yiɗi Ali ibn Abi Talib. Ɗum ɗoo ko ruttugol, yani ijaba sari'a, hawla madda'ahu shi'i rafidi fi qatalati Uthman radiyallahu anhu wa ardah. Jooni non, si tawi woni en arii e deftere nde o hoolori nden, himo faalaa tabintinde hujja makko on. E min mi waɗi ndee ɗoo deftere, oo ɗoo PDF, mi inni ما قيل عن مقتل عثمان رضي الله عنه في كتاب العقد الفريد. Haray ko ɗum ɗoo woni titre oo ɗoo PDF mo mi eggi e makko. Mi fuɗɗori eggugol konngol Ibnu Abbas, ɓaawo mi addude winnduɗo on deftere nden e taariika feƴƴingol makko. عن ابن عباس قال, Ibnu Abbas no wowli e nder nden deftere Al Aqdul Farid, ka juzu'u 5ɓo, page 49. Ibnu Abbas o wi'i, "لو أمطرت السماء دما لقتل عثمان لكان قليلا له." Si tawiino kammu ngu ngu saaƴinno ƴiiƴan, si kammu ngun ngu saaƴinno ƴiiƴan sabu wareede Uthmaana radiyallahu anhu, haray ɗun no fanɗanno mayde Uthmaan. Yaani si yimɓe ɓen fow wulluno mo, hay kammu ngu wulli mo ƴiiƴan, haray ɗun no fanɗanno wareede Uthmaana radiyallahu anhu. Ɗun ɗoo ko ɓiɗɗo bappa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi ibnu Abbas, hibru hadhihi al umma, ko o wowli kon fii wareede Uthmaana radiyallahu anhu, e deftere nde Shi'a Rafidaajo on tigi addi, Al Aqdul Farid, ka juzu'u 5ɓo, page 49. Arɗen egganɗen mo konnguɗi ɗin bil juz'i was safha. Kala ko egguɗen eggen volume on, juzu on, egganen mo page on fii yo yilto. So waawii fennude halfeere wootere ko adduɗen kon. Nusallimu lahu. En jebbilanto mo, iwtiren ɓaawo makko o wowla kala ko o faalaa e diine Alla kan. Oo ɗoo cernoojo winnduɗo ndee ɗoo deftere, Al Aqdul Farid, o eggi, yaani dambugal ka o waɗi ɗon maqtal Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. O eggi ɗon Ar-Riyashi anil A'mas. Oo ɗoo o wi'i, كان القواد الذين ساروا إلى المدينة في أمر عثمان أربعة: عبد الرحمن بن عديس البلوي، وحكيم بن جبل العبدي، والأشتر النخعي، وعبد الله بن بديل الخزاعي. O wi'i ko ɓee ɗoo woni ko arnoo, ko ɓee ɗoo wonnoo hooreeɓe argol ngol fii, yaani, e huɓindagol Uthman ibn Affan, waɗa mo ko innetee kon hisaar. Donc ɓee ɗoo fow sen ndaarii ɓe, ɓe karmokoojo on filli, ɓee ɗoo nayo, a yi'ataa hay gooto e maɓɓe e sahaabaajo minal muhaajiriina wal ansaar. A yi'ataa hay gooto e maɓɓe e yimɓe Madiinatul Munawwara. Ko ɗun wi'iɗen mo, wonde arɓe ɓen ko addaaɓe. Ko ɓe addiraa kadi ko nelanaaɓe, ko letreji ɓe hendi, letreji immorde e Abdullahi ibnu Saba, wano so ndaari e deftere nde o addi nden, Al-Kamilu fi Tarikh li Ibn al-Athir, on ɗon ka o fuɗɗii ɗon yewtugol fii maqtal Uthman, himo explique ɗon ko honno Abdullahi ibnu Saba windiri ɗin letreji. Ndaaru ka Al-Kamil fi Tarikh, deftere nde adduɗaa nden, a yi'ay Ibnul Athir himo yewti ɗon fii Abdullahi ibnu Saba, ko honno jooɗorno, ko honno wonno windirde kaydiiji ɗin, o jonnana yimɓe ɓen e hoore ko gooto anndaa, o immina e yimɓe makko, yo ɓe yahu ɓe saaka o information bonɗo e hoore Uthman radiyallahu anhu. Ɓen ton kadi, si tawi woni ɓe yahii ton, ɓe windita kadi kaydi, yo ɓe addu kadi, ɓe janngana yimɓe Madiina ɓen. Yaani ko hino o winday woni kaydi, kanko Ibnu Saba. O jonna ɓe, no yahe ka fulasooji, yahe e ca'e woɗɗuɗe ɗen, mooɓo yimɓe ɓen, jannganon ɓe. Hollon ɓe innon Usmaana no waɗde ɗun e ɗun e ɗun, kamɓe ɓe jooɗii ton ɓe anndaa. Haray yo ɓe immo ɓe wallito fii ittugol Usmaan. O jonnita on tigin kaydi, o inna sa yahii ton, a artii, sa arii mooɓu yimɓe Madiina ɓen kadi. Kala ka tawɗaa no tumba inna an ɗa yawnoo nokkel kaari, tawɗaa to yimɓe ɓen hini ɗoo ko yimɓe ɓen to woni ko wowlude fii Usmaan. Yaani kaydiiji ɗiɗi. Yiltito ka Ibnul Athir, himo hollu ma ko honno Abdullah ibnu Saba al-Yahudi, oo ɗoo baabiraawo Shi'a Rafida, ko honno o wonno moltinirde ɗin kaydiiji fii, yaani, puusugol yimɓe ɓen e memmingol fitina on ka Lislaam. E kono min ɗo'o heƴata, gogo mi sella moƴƴa. Ɗimmel ngel, e tan on kadi juutay haa feƴƴita, ko ɗun waɗi miɗo yondinori ndee ɗoo deftere Al Aqdul Farid. Waɗi ndee ɗoo, e hinde ɓuri huɓindaade ɓee ɗaa fow ko ɓe yewti kon ka taarikh. Hinde ɓuri ɓe e huɓindaade. Jooni non, a faamii ɗoo wonde arɓe ɓen, o kontaniima ɓee ɗoo nayo, ko ɓee ɗoo wonnoo hooreeɓe arɓe ɓen waɗi Uthman ibn Affan e hisaar. O yiltii kanko karmokoojo on e on ɗon page. O ari, o eggi sanad ɓurɗo sellude e sanaduuji ɗin ka Lislaam. An Muhammad ibn Zuhri, عن محمد بن شهاب الزهري قال: قلت لسعيد بن المسيب: هل أنت مخبري كيف قتل عثمان؟ ما كان شأن الناس وشأنه، ولم خذله أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم؟ فقال، أي سعيد بن المسيب: قتل عثمان مظلوما، ومن قتله كان ظالما، ومن خذله كان معذورا. قلت: وكيف ذاك؟ Oo ɗoo Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, oo ɗoo no anndaa karmokoojo, si no wi'eede no ɗaɓɓeede yimɓe mokobaaɓe ɓen ka Lislaam, Zuhri no tawaa e maɓɓe. Oo ɗoo, o eggi e oo ɗoo karmokoojo Sa'id ibn al-Musayyab, kamɓe wuuridunoo. Gooto kala e maɓɓe ko karmokooɓe yaakitoraaɓe fii ilmi al-hadith, e ko e eggata kon. Oo ɗoo wi'i, o inni, wo mi lanndino Sa'id ibn al-Musayyab, mi inni, yalli a yeetoto lan ko honno Uthman ibn Affan wariraa? Ko honno wonno fiyaake yimɓe ɓen e telen makko? Ko honno o wonirnoo kadi kanko e telen yimɓe ɓen? Ko fii honɗun kadi sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam janfani Uthmaana, ɓe wallaali mo haa o waraa? Sa'id ibn al-Musayyab jaabii az-Zuhri, o wi'i, قتل عثمان مظلوما. Uthmaana waraama ko o tooñaaɗo. ومن قتله كان ظالما. Warnooɓe mo ɓen ko tooñuɓe. ومن خذله كان معذورا. Janfinooɓe mo ɓen, ɓen hari hino jaɓanaa nganto maɓɓe ngon. Yani, قلت وكيف ذاك؟ Mi inni ko honno ɗun wonirta? Hannde kadi miɗo waɗan ma ɗon pointji hollugol ma yewtere nden no yeeso. O explique non hannde kadi A plus B ko honno woniri janfinooɓe Uthmaana ɓen, ya'ani faandande janfa kan ɗoo, ko ɓe daraaki ɓe wallitii mo. Ko honɗun addi haa yo haqqille maɓɓe ɓen nanngu, ɓe ronka dartanaade Uthmaana ibnu Affan? A yi'ay ɗun ɗon jooni e yewtere wonde nden arde ɗoo. Ko tawde hakkille maɓɓe ɗen hodaama. Abdullahi ibnu Saba, o waawii hodude haqqille ɗen. Letreji ɗi o windi ɗin, yahu haa goɗɗun goo feeñi e hoore Uthman, ko tawata Uthman anndaa fii mun, sahaaba ɓen anndaa fii mun. Hannde kadi ɓe woni wembiiɓe. Wono wonɗaa yi'irde ɗoo nii. O expliquani mo hannde kadi, yeltitu ka deftere, a yi'ay tafsil ko mi won maa kon haalande. O wi'i kanko karmokoojo on ka deftere ɗon Al Aqdul Farid, ka juzu'u 6, page 39, o inni, ودخل عليه علي وكان متكلم القوم. Yani ɗoo, oo ɗoo o sifani ɓe. Ɓayti woni ko honɗun o sifani, Sa'id ibn al-Musayyab sifani az-Zuhri, ko ɓayti woni ɓe ari e ko honno ɓe janfornoo e Muhammad bun Abi Bakr e wondiɓɓe makko ɓen, haa ɓe yi'i wonde e nder ko ɓe wonnoo ko yawde, ɓe yi'i paykun. Ɓe yi'i e paykun hino wondi e maɓɓe. Mi aray jooni e expliquegol fii ɗun ɗon. Donc, o inni, ودخل عليه علي وكان متكلم القوم. Ali ibn Abi Talib ɓayti woni yimɓe Misra ɓen ɓe ari. Tawi ko ɓe attinoo arde ko wullitagol fii Abdullahi ibnu Abi Sarh. Ibnu Abi Sarh oo ɗoo tawi kanko no gouverneur jo Uthmaana on e nder leydi Masr. Abdullahi ibnu Saba, émissaire ɓe makko ɓen ko ton ɓe yawnoo, ko ton woni ko ɓe huɓɓi yiite ngen. Ɓe immii ton, ɓe mooɓi groupe uji, ɓe ari Madina e innde wonde Abdullahi ibnu Abi Sarh hino wari goɗɗo e hoore tooñe. Ɓayti woni ɓe immike ɓe ari, e ɓe yewti Ali ibn Abi Talib, ɓe mooɓike hoore Uthman ibn Affan. Ali ibn Abi Talib, sahaaba ɓen ari wowlanii mo ɗun ɗoo, wonde yimɓe ɓen no mooɓi dey hoore Uthman iwruɓe Masr. Ali ibn Abi Talib o immi, o yahi o tawoyi Uthman. Ko ɗun karmokoojo on sifaade. O inni, ودخل عليه علي وكان متكلم القوم. Ali ibn Abi Talib o naati e ka Uthmaana woni ɗon, tawi ko kanko woni représentuɗo jamaa on, kanko woni yewtidoowo on e Uthmaan. فقال, o wi'i, إنما سألوك رجلا مكان رجل، وقد ادعوا قبله دما، فأعزله عنهم، واقض بينهم، وإن وجب عليه حق فأنصفهم منه. فقال لهم: اختاروا رجلا أوله عليكم مكانه. فأشار الناس عليه بمحمد بن أبي بكر، فقالوا: استعمل علينا محمد بن أبي بكر. فكتب عهده وولاه، وأخرج معهم عدة من المهاجرين والأنصار ينظرون فيما بين أهل مصر وابن أبي السرح، فخرج محمد ومعه. On tuma, o wi'i Ali ibn Abi Talib naati, ɓayti yimɓe Misra ɓen ari, ko kamɓe attinoo arde, iwruɓe ɓen Misra. Ɓe ari ɓe wullitii hoore gouverneur jo maɓɓe on, ɓe inni yo Uthman ibn Affan ittan ɓe on ɗon gouverneur jo. Uthman ibn Affan no anndi ko thuwar, ko bughat, ko yimɓe arɓe waɗgol pagaye. Usmaana salii ittugol ɓe, ittugol gouverneur jo waɗi, si ɓe fuɗɗorii ɗun ɗon jooni, tawi kala lamminaaɗo, yimɓe ɓen aray tun ina ittee oo ɗoo men faalaaka mo, Usmaana ndaari tawi pagay waɗay ka lislaam. O salii haa Ali ibn Abi Talib ari. Ali ibn Abi Talib wi'i mo, "Innama sa'aluka rajulan makana rajul." Hey ko ayi Usmaan, ɓee ko lanndi maa ko yaa ittu goɗɗo wattaa goɗɗo. Wonaa ko satti ɓe lanndi maa. Waɗan ɓe ko ɓe lanndi maa kon. Wa qad idda'u qibalahu daman. Ɓe fuɗɗii mo kadi tooñirde, yaani ƴiiƴan, wonde himo wari goɗɗo. Ɓe wowli wonde himo wari goɗɗo. Fa a'zilhu anhum waqdi baynahum. Ittu on mo waɗɗaa ton, ñaawaa hakkundeeji maɓɓe. Si tawi wonii goonga kan, si tawi wonii ko goonga maɓɓe, himo wari goɗɗo e hoore tooñe, o inni fa ansifhum minhu, nunɗu e makko e hoore maɓɓe. Fa qaala lahum, on tuma Usmaana, ɓay Ali yewtii mo, Usmaana jebbili, o jaɓi. O inni, ikhtaaru rajulan uwallihi alaykum makaanahu. Suɓee onon goɗɗo, suɓee onon neɗɗo mo mi ardinta e dow mooɗon, place gouverneur jo an on ton. Jooni mi jonnitii on, onon suɓee goɗɗo, suɓee mo faalaɗon woo. On tuma ɓe suɓii Muhammad bun Abi Bakr. Usmaana bnu Affan, o folli gouverneur jo makko on, o lammini Muhammad bun Abi Bakr, o windi kaydi, o jonni ɓe, o immindini ɓe e woɓɓe minal muhajirina wal ansar. Yo ɓe yaadu e maɓɓe haa ɓe hewtitoya Masr. Ɓe seedoo wonde ko Usmaana itti gouverneur jo makko, o lammini e maɓɓe mo ɓe faalaa on, Muhammad ɓiɗɗo Abi Bakr Siddiq. Ɓe immii, ɓe yahi. Karmokoojo on o wi'i, falamma kanu ala masirati thalathati ayyamin min almadina, idha hum bi ghulamin aswad ala ba'irin yakhbitu al-arda khabta, ka'annahu rajulun yatlubu aw yutlab. فقال له أصحاب محمد: ما قصتك وما شأنك؟ كأنك هارب أو طالب. فقال: أنا غلام أمير المؤمنين، وجهني إلى عامل مصر. فقالوا: هذا عامل مصر معنا. قال: ليس هذا أريد. Ɗo'o, ko ɗo woni ko problème on fuɗɗi éclatugol. Kono si min ni mi janngiray ni, mi firtani haa mi lanna, hannde kadi audio on mi tampinay jama heɗotooɓe ɓe, ɓay mi waɗay ko ɓuri leer e ko fawi. Accu mi raɓɓinɗina, ko ɗum mi naɓan ma binɗi ɗi, ya yiltito jannga ko woni kon ka deftere. Ɓayti woni o lammini Muhammad bun Abi Bakr mo ɓe faala on, kamɓe tigi suɓi mo, Usmaana wi'i tawti. O immindini ɓe kadi e mokobaaɓe minal muhaajiriina wal ansaar. Ɓe immii ɓe yahude. Hannde kadi non Abdullahi ibnu Saba, ko ɗo o tawi o préparino kaydiiri goo, lettre. O prépari ɗon kaydiiri, o eti haa o hendi cachet Usmaan ibn Affan on, ma o moƴƴini sifa makko, ɓay ɗum naa ko mettunoo fii nden ñande. Moƴƴingol cachet goɗɗo, ma signature goɗɗo, fewndo nden ñande. Ɗum naa ko mettunoo fii. Ko Yahuudiyankoojo ganndo kadi wonno Abdullahi ibn Saba o, janngunooɗo gannde Alyahuuda, yaani marnooɗo bonkiiji ɗin fow. Tawi mo jogii cachet Usmaan ibn Affan on, imma kanko tigi o wujji o waɗi, ma hara o moƴƴin sifa makko. Tawi no windi, o windi kaydiiri ɗon, o jonni paykun. O inni, o jonni maccuɗo makko. Yaani, si innama ghulam, fewndo on tuma ko maccuɗo ɓe faalete, kono ɓe suuɗa innde nden, ɓe inna ko paykun makko. Kono naa ya sikku ko paykun boobo wona woloyde, ko maccuɗo golloowo on tigi. O inni, o jonni on ɗon, yaani, on ghulam ɗon, kun paykun. Tawi non on maccuɗo ko jeyaaɗo e maccuɓe Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, gollooɓe makko. Ɓe eti haa ɓe hendi on golloowo ɗon, ɓe ukki on ɗon e programme on. Ɓe inni yahu. Si tawi woni ɓe no yadde Muhammad ibn Abi Bakr, yaha ara haa ɓattoɗaa ɓe. Si ɓe haynike ma tun, doga suuɗoɗaa. Si woni haa kadi yaltitoyaa, si ɓe haynike ma, doga suuɗoɗaa. On tuma si ɓe noddii ma, ɓe nanngii ma, ɓe yaltinii kaydiiri ndin, ɓe janngay ko woni kon ton, hannde kadi ko faalaɗen ko waɗay. Tawi ko o winndi ka kaydiiri ton, si Muhammad bun Abu Bakr hewtoyii Misra, yo gouverneur jo makko on ton, Abdullah ibn Abi Sarh, yo nanngu Muhammad bun Abi Bakr, o wara mo, o toɗɗii kadi yimɓe wareteeɓe. Oo ɗoo, Abdullah ibn Saba ko inni kon oo ɗoo golloowo, maccuɗo makko, wonde makko yo o yahu, o yeetoo ɓe ɗun ɗoo, mo anndi wonde ɗun ɗoo wonaa ko waɗoyta, parce que himo yeetii pay golloowo on ko honno o gerdata fof fii yo ɓe waawu tabintinde plan ko ɓe faalaa kon. Hannde kadi, ɓe immii ɓe yahi. Paykun kun waɗi ko Abdullah ibn Saba won mo ko wiide tigiri. O ara haa o ɓattoo ɓeya. Si ɓe yi'ii mo tun, o doga. Si woni haa o yaltita yeeso maɓɓe, si ɓe ɓattike mo tun kadi o doga. On tuma ɓe noddi mo, o ari. Ɓe ni, "Ko honɗun wonɗaa waɗde? Hiɗa waɗde yaha ara. A sikkay a ɗaɓɓay woni goɗɗo maa ɗun ko goɗɗo on maa jokkude. On tuma o inni wonaa ɗun, ko lanɗo Misra on. Ndaaree de bonki kin. O yeetii ɓe ɗon. O inni wo ko lanɗo on Misra, Abdullah ibn Abi Sarh, ko on mi faalaa. Ɓe inni hino ɗoo jooni, ko oo ɗoo ardinaa, Muhammad ibn Abi Bakr. O inni laysa hadha uridu, wonaa oo ɗoo mi faalaa. On tuma ɓe inni ko honɗun wonɗaa waɗoyde? O inni ko Usmaana neli lan e makko, ko mi yottinta e makko. Anndi, o faalaa ɓe feññinande wonde mo jogii kaydi. On tuma ɓe nangi mo, ɓe furiyi mo, ɓe tawi mo jogii lettre. Ko woni ka lettre ton, ko ko mi wi'i kon naane ka raɓɓindingol, wonde Muhammad bun Abi Bakr so o hewtii ton, yo ɓe nangu mo, ɓe wara mo. On tuma ɓay ɓe yi'ii ɗun ɗoo, ɓe noddi Muhammad bun Abi Bakr. Kamɓe fow hari ɓe tawano, ɓe wonduno e Muhammad bun Abi Bakr, hiɓe anndondiri. Yimɓe Abdullah ibn Saba ɓen tawi ko kamɓe nangi kun paykun, hiɓe anndondiri ɓe fow. Ɓe noddi Muhammad bun Abi Bakr, ɓe inni men nangii goɗɗo. Himo jogii ɗoo kaydi, wonde sa hewtoyii yo Abdullah ibn Abi Sarh ware. On tuma Muhammad bun Abi Bakr ɓay o yi'ii ɗun, o inni ko Usmaana wattanmi ɗun. O noddi sahaabaaɓe minal muhaajiriin wal ansaar ɓe wondunoo ɓen, o holli ɓe ndii kaydi. Ɓe inni, ɓe inni ko honno ɗun wonirta? Ɓe inni ndaara oo golloowo ko golloowo Usmaan. Ɓe inni oo kaashe ɗoo ko kaashe Usmaana on ni, en fow hiɗen anndi. Ɓe inni Usmaana janfike. Ɗun ɗoo metti ɓe, anndi subaha heɓii ɓe. Ɗun no heɓa ma an, no heɓa goɗɗo, no heɓa wonɗo woo wonɗo. Kala janforaaɗo ni, ɗun waaway battinde e makko. Ko mi innu maa kon, anngal cellal ngal, e ko ɗuuɗi ko janngetee kon, mi raɓɓinɗinante yewtere nden. Yilto tun deftere nde hoolorɗaa nden, nde adduɗaa nden ɗoo, a yi'ay ɗon hujja won ɗon e hoore maaɗa. On tuma ɓe yiltike ka Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu. E ko ɗun waɗi oo ɗoo winnduɗo deftere nden o inni, "Thumma fakkul kitaaba min mahdarin minhum wa akhbaruhum bi qissatil ghulam." Ɓay ɓe hooti Madiina, ɓe mooɓi sahaabaaɓe ɓen, ɓe mooɓi yimɓe Madiina ɓen, ɓe udditi lettre on, ɓe janngi. Ɓe sifii ko woni kon ka nder lettre. O inni wo, "Falam yabqa ahadun fil Madina illa hanaqa ala Uthman." Luttaano hay gooto e nder Madiina, yimɓe Madiina ɓen, si wonaa on tigi monani Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. O inni, "Wa qama ashabu nabiyyi alayhi salam." On tuma sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe fow maɓɓe ɓe immii ka jonde ɗon, fa lahiqu manazilahum. Ɓe yahi ɓe naati ka cuuɗi maɓɓe. Ma minhum ahadun illa wa huwa mughtammun. Hay gooto e maɓɓe alaa si wonaa himo wembi bima qara'u fil kitab. Sabu ko janngaa kon ka deftere. Ɓe anndaa janfa. Ɓe anndaa ɗun ɗon, Nelaaɗo ne'iraali ɓe ɗun. Hannde kadi ɓe weemi. Ɓe yiidaali taw e Usmaan, kono ɓe yahi ka cuuɗi, tawi hannde kay ɗun ɗoo yonii ɓe. Ɓe inni Usmaana janfo. Taw alaa kadi mo janfo si wonaa Muhammad bun Abi Bakr, ɓiɗɗo Abi Bakr Siddiq. Ɗun ɗoo wembi sahaabaaɓe ɓen. Donc anndi subaha on naati ka hakkillaaji maɓɓe. On tuma Ali bun Abi Talib, ɓay tun woni haala wi ngii ɗuuɗi e nder Madiina. Jamaa on fow wembike, moneeji ɗin tiiɗi e hoore Usmaan, tawi ko Abdullah ibn Saba'i en faalaa kon ɓe heɓii hannde kadi. A yi'ataa hay gooto e nder Madiina si wonaa hara mo monani Usmaan, sabu ndee ɗoo fenaande. Karamokoojo on o wi'i e deftere nde adduɗaa nden, "Thumma dakhala Aliyun, thumma dakhala ala Uthmana wa ma'ahu al-kitabu wal ghulamu wal ba'ir." On tuma Ali naati e hoore Usmaan, o yehi ka Sayyidina Usmaan o naati. Himo jogii lettre on. Himo wondi e maccuɗo on. Himo wondi e ngelooba ko maccuɗo on waɗɗinoo kon. Wa qala lahu Aliyun. Ali inni Usmaan, ndaar ɗoo ganndal e hakkille no Ali bun Abi Talib woni tefirde Usmaan. "Hadha al-ghulamu ghulamuk?" Qala, "Na'am." "O maccuɗo ko maccuɗo ma?" Usmaana inni, "Na'am." "Wal ba'iru ba'iruk?" Mbaa mbabba ko mbabba ma? Usmaana inni, "Na'am." "Wal khatamu khatamuk?" Ko kaashe ma on ni? Usmaana inni, "Na'am." Qala, Ali wi'i, "Fa anta katabta al-kitab?" Ko an windi o lettre ɗoo? Qala, "La." Usmaana inni, "O'o." Wa halafa billah. O woondiri Alla kanko Usmaan. O inni, "Ma katabtu al-kitab." Wonaa mi windi o lettre. "Wala amartu bihi." Wonaa mi yamiri o lettre winde. "Wala wajjahtu al-ghulamu ila Misra qat." Mi nelaali kun o maccuɗo, mi nelaali mo yo yahu Misra o yottinay an hay e huunde. Maccuɗo on no ɗon o waawaali yeddugol. O inni, ko ɗun ɗoo Ali waddi e Usmaan, on tuma Ali immii yahi. "Wa amma al-khattu," amma binɗi winndaaɗi ɗin, "fa arafu annahu khattu Marwan." Ɓe faami wonde ko Marwan woni ko windi. Hannde kay jamaa on, ko ɗun karamoko on inni, "Fa shakku fi amri Usmaan." Ɓe sikkiti hannde kay fiyaake Usmaan on. Hannde kadi, parce que ɓe anndi Usmaan naa fenoowo. O huɗike kadi wonde ɗin ɗoo fow naa kanko waɗi, maccuɗo on kadi yeddaali yeeso makko, wi'i ko kanko neli mo. "Wa sa'aluhu an yadfa ilayhim Marwan." Ɓay Ali yahi, hannde kadi ɓe inni gasii jooni wonaa an, kono Ko Marwaana windi. Jooni, yaltin Marwaana ka galle jonnaa mo, min waɗa mo ko min faalaa kon. On tuma o inni, "Fa kharaja ashaabu Muhammadin min indihi khidaba." O inni, wa sa'aluhu an yadfa ilayhim Marwana fa aba. Uthmana sali. O wi'i, "Mi jonnataa on Marwan, sabu on tooñu Marwan, on fene woni e hoore makko." O inni, "Wa kana Marwanu indahu fi dar. Fa kharaja ashaabu Muhammadin min indihi khidaba." Ɓayti woni Uthmana inni jonnataa ɓe Marwan, hande kadi wondunooɓe Muhammad bun Abi Bakr, ɓe yalti hiɓe moni. Sa yii no windi ɗo ashaabu Muhammad ka deftere, wonaa sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen faandaa, ko wondunooɓe ɓen e Muhammad bun Abi Bakr. O inni, "Wa shakku fi amri Uthman." Hande kadi ɓe sikkitii, jamaa on fow hande kadi wondunooɓe Muhammad bun Abi Bakr ɓe sikkitii fii Uthman. Honɗum wonnoo sikke ɗen? "Wa alimu annahu la yahlifu batila." Laarɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. "Wa alimu," hiɓe andi, "annahu," wonde Uthman, "la yahlifu batila." O huɗotaako fenaande, o woondirtaa Alla e hoore fenaande. Jooni ɓe jiɓike, hino kaydiiri ndin, e hino maccuɗo on ko maccuɗo makko, e hino kaashe makko on, e hino le Uthmaana kadi huɗike, e hino le hiɓe andi kadi Uthmaana huɗotaako fenaande, e o huɗortaa Alla e hoore fenaande. Tawi hande kadi ɓe jiɓike fii hoore maɓɓe. Koni tun woɓɓe maɓɓe goo inni, gasi jooni wonaa Uthman, ɓe inni wonde jooni jonnu men Marwan. Hande kay problème on, ɓe itti mo e hoore Uthman, ɓe addi mo e hoore Marwan ibnul Hakam. Uthmana kadi no andi, so o tewtike ɓe e hoore ɗum, o walli ɓe e hoore warugol goɗɗo e hoore tooñe, taw ko innocent. O andaa fii muɗum. Uthman no andi ko ɗum waɗi o sali ɓe jonnugol Marwan. Ko ɗum Ceerno Jon o windi ka Al Aqdul Farid, ka deftere makko juzu 5, page 41, haa jooni ko ɗo wonɗen, nani ko page 39 wonnoɗen. Ka page 41, sa ndaari a tawa o inni, "Wa aba Uthmanu an yukhrija ilayhim Marwan, wa khashiya alayhi al-qatlu." Uthmana sali jonnugol ɓe Marwan, o huli so o yaltini Marwan wota ɓe waru mo. "Wa hasara an-nasu Uthman, wa mana'uhu al-ma'a." Ɓe hande kadi non ɓe waɗi Usmaana hisaar, ɓe huuɓi mo ka suudu makko, ɓe haɗi mo ndiyan yareteeɗan. Fa ashrafa alayhim, Usmaana yalti. Fa qaala, o wi'i ɓe, "Afiikum Ali, Ali no e hakkunde mooɗon?" Qaalu la, ɓe inni Ali alaa ɗo. Qaala fiikum Sa'ad, o inni Sa'ad bun Abi Waqqas no ɗo? Qaalu la, ɓe inni o alaa ɗo. Fa sakata, on tuma Usmaana deƴƴi. Ɗon o ƴeewu ka suudu makko. O ƴeewir ka suudu makko dow, o lanndii ɓe ko o lanndii ɓe ɗo, ɓe inni ɓe ɓee ɗo alaa ɗo. Ali alaa ɗon, Sa'ad alaa ɗon. Fa sakata, o deƴƴi. Thumma qaala, on tuma no o wi'i, "Alaa ahadun yuballighu Aliyan fa yasqiyana ma?" Ene hay gooto e mooɗon waawataa yawde yeeto Ali yo addanan ndiyan ko mi yara? Ndaaree ɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nden ñande hari sahaaba ko ɓuri 100,000 no e hakkunde Makka e Madiina. Maa ɗum wi'e wonnooɓe Madiina no ɓannunoo 100,000. Parce que ɓe fow ko ɗon ɓe mooɓinoo fayda. Kono Ali, Usmaan no anndunoo giɗo makko on nden ñande, ko Ali ibn Abi Talib. Onon non hiɗon nodda wonde ɓe no haɓunoo. Hiɗon nodda ɓe no ɗumanino. Usmaan ɓay o ɗonɗaama tawi ndiyan alaa ka suudu. Ɓay o yalli ko Ali o faabinori. Yo ɓe wi'i Ali, yo Ali addu ndiyan ko o yara. Malgré gere wingi, malgré ko o mooɓaa kon, ayɓe ɓen mo kala no jogii kaafa no darii. Yo Ali addana ndiyan mi yara. Ɗun ɗoo ko liɓuɗun diina mooɗon onon Shi'a Rafida. O inni, "Fa balagha dhalika Aliyan." Ɓay ɗun hewtii Ali, Ali nanii ɗun, ka deftere nde adduɗaa wonɗen. "Fa ba'atha ilayhi thalathu qirabin mamlu'atun ma'a." Ali ibn Abi Talib immini e makko, yani qirabuuji tati, ko innetee qirab, ko saakuuji ka ɓe waɗaynoo ndiyan. O immi, Ali hebbini qirabuuji tati. Ali jonni woɓɓe ni, "Yahee jonnon Usmaan ibn Affan." Yani yilto ka deftere, a ndaaray, tawi ɓe yahunooɓe, Ali no armunooɓe, fii yo ɓe naadu ndiyan ɗan, ɓe jonna ɗan Usmaan ibn Affan par force. Donc, ndiyan ɗan yawno haa ɗan hewti Usmaan. Mi taƴa yewtere nden mi ara. Ka juzu 40, yani ka juzu 5, page 41, haa jooni ko ɗo wonɗen. O inni, "Fa balagha Aliyan anna Uthmana yuradu qatluhu. Fa qala, innama aradna minhu Marwan. Fa amma qatlu Uthmanu fala." Ɓayti woni wontii ɗon, Ali humpiti wonde he ɓee arɓe de ko faalaa ko warugol Uthman. On tuma Ali immi, o inni o. Ko ɓe lanndii mo ko Marwan ibnul Hakam. Amma warugol Uthman, ɗun ɗon hay gooto wattaa ɗun ɗon. Fala, ɗun ɗon wonaa yo waɗe. Wa qala lil Hasan wal Husayn. On tuma Ali wi'i Al Hasan e Al Husayn, nan ɗoo ka deftere nde adduɗaa, nan ɗoo ko wonɗaa kon defandude e hoore fenaande. Wa qala lil Hasan wal Husayn, o inni Al Hasan e Al Husayn, idhaba bi sayfikuma hatta taquma ala babi Uthman, fala tada'a ahadan yasilu ilayhi bi makruh. Ali wi'i Alhasan e Alhusayn, "Hey, immee, ƴettee kaafaale mon ɗen, yahon daroɗon ka dambugal Usmaan. Wota on jaɓu hay gooto naata ka nder suudu Usmaana haa o waɗa Usmaana goɗɗum. To on jaɓu goɗɗum meema Usmaan. Fala tada'a ahada yasilu ilayhi bi makruh." Ay ɗoo golle Ali ɗen. O armu ɓiɓɓe makko reedu ɓen, o immini ɓe yo ɓe defando Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu. Wa ba'atha Zubayru waladahu. Kadhalika oo ɗoo Az-Zubayr ibn al-Awwam, sahaabaajo Nelaaɗo, o immini ɓiɗɗo makko on Abdullahi ibn Zubayr. Ɓee ko anndiranooɓe gere, ko anndiranooɓe waawugol gere. Gooto e ɓee darotayno e konu fayda. Ɓee ɓiɓɓe worɓe ɓe wonaɗaa wowlaneede ɗoo, Abdullahi ibn Zubayr, Al-Hasan wal Husayn. Wa ba'atha Talha waladahu ala kurhin minhu. On tuma Talha kadi immini ɓiɗɗo makko Muhammad, yani Ibnu Talha. On ɗon hari o faalanooka yode, waɗi hari hakkille yimɓe ɓen buy nangi wonde Usmaan no tawanoo e complot fii ndii kaydiiri winndaandi. Kono ɓiɗɗo makko Muhammad ibnu Talha o yahuno. Wa ba'atha iddatun, nanu ɗoo. Wa ba'atha iddatun min ashaabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam abna'ahum liyamna'u an-nasa an yadkhulu ala Usmaan. Sahaabaaɓe heewuɓe e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe immini ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe fow maɓɓe yo ɓe defando Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu. A yi'ay e nder yewtere nden ga, karamokoojo no sifii, himo eggi wonde yawnooɓe ɓen, ɓiɓɓe sahaabaaɓe yawnooɓe no ɓurnoo ɓiɓɓe sahaabaaɓe 700 yawnooɓe darii ka dambugal Usmaan ibnu Affan, fii wota goɗɗum hewtu Usmaan. Annda inna ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓe wallitaaki Usmaan. On tuma ɓay ɓee ɗoo ɓiɓɓe sahaabaaɓe ɓe yahii, hannde kadi ɓe yi'ii wonde jamaa on ɗuuɗii fii defandugol Usmaan. Ɓe fuɗɗii bugaade hannde kadi ndagaaje. Ɓe bugii ndagaaje haa e nder ɗum ɓe fiɗoyi, yaani, e Alhasan ibnu Ali ibnu Abi Talib. Ɓe fiɗi mo ndagawal, yaani ndagawal ari frooti mo ka yeeso makko, e nder ko ndagaaje wonaa bugeede kon. O barmi ka yeeso makko kanko. Ko ɗum o inni, "Hatta ghudiba Alhasan ibnu Aliyin biddima ala babihi." Tawi mo darii ka dambugal Usmaan. Wa asaba Marwanu sahmun fi dar. Marwan kadi, e nder ko ɓe bugotoo kon ndagaaje, ndagawal goo fiɗi mo ka tawi himo ka nder galle Usmaan. Wa ghudiba Muhammad ibn Talha. Muhammad ibn Talha kanko kadi, yaani ndagawal goo fiɗi mo, kan kadi ɓe barminiri mo ndagawal. Wa shujja Kumbur, mawla Ali. Oo ɗoo Kumbur, gardikorjo Ali ibn Abi Talib, e oo ɗoo Ali immini mo yo yahu o daroda e Alhasan Alhuseyn. Oo ɗoo kadi ɓe soppi mo kaafa, yaani ɓe soppi mo kaafa kanko kadi. On tuma ɓayi woni ɓe yii ɗum ɗoo, wa khashiya Muhammad bun Abi Bakr an taghdaba Banu Hashimin li haali Alhasan wal Huseyn. On tuma Muhammad bun Abi Bakr tawi mo wonduno e ɓee ɗoo. Haa jooni kanko himo janfa. O anndaa wonde ko e bonki, ko e politique woni ko o naada e muɗum. Ko e janfa e hodo woni ko o naada e muɗum. Kono ɓay o yii, yehi haa Alhasan e Alhuseyn barminaama, Muhammad bun Abi Bakr o huli. Mo anndi ɓee ɗoo ɗiɗo, si ɓe memaama tun, yimɓe Madiina ɓen, ɗum heƴataa e maɓɓe. Ɓay o yii ƴiiƴan no yalta e Alhasan e Alhuseyn, on tuma o immi o darii, kanko Muhammad bun Abi Bakr. O inni wonde, yaani, "Idha ja'at Banu Hashimin fara'aw dima ala wajhi Alhasan wal Huseyn, kashafa annasu an Usmana wa batala ma nurid." Si yimɓe ɓen arii yii wonde ƴiiƴan no yalta e Alhasan Alhuseyn, ɓe defanday Usmaan ko faalaɗen ko watta. Ko on tuma Muhammad bun Abi Bakr o wii ɓe, o holli ɓe laawol. Muhammad bun Abi Bakr hari ko njaabaaro, mi yeeto ma. O holli ɓe laawol jooni yo ɓe sorto ɗon, yoga e maɓɓe yo sorto, yaani o pooɗi ɗon ɓe ɗiɗo. O inni, "Aree mahin. Si en neeɓii ɗoo, ko faalaɗen kon bonay." Tawi mo faalaa kanko yiido e Usmaan, mo faalaa warugol Usmaan, kanko Muhammad ɓiɗɗo Abu Bakr Siddiq, ko non wowlorta, mo faalaa mo warde. Fewndo on tuma haa ka o janfaa ɗon. Jooni non en ndaaray. Yaani o yahi o suuɗii, hari mo ƴoƴunoo haa Muhammad bun Abi Bakr. Kanko e ɓen ɗon worɓe ɗiɗo, ɓe yahi ɓe naati e galleeji ɗin, ɓe ƴawiroyi ɓaawo. Jamaa on fow no fewti dambugal ngal yeeso, ɓe ƴawiroyi ɓaawo ka cuuɗi. Ɓe ƴawa e suudu, ɓe cikko, ɓe ƴawa e suudu, ɓe cikko, haa ɓe hewti ka nder suudu Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, kamɓe ɗon tato ɓe naati. Jamaa on fow no ka yaasi, woɓɓe no ƴawi dow, yaani tawi ko Usmaana tun woni ka nder suudu. Ɓe yani e Usmaana, ɓe wari mo. E ɗum ɗon, mi raɓɓindinay ɗo yilto ka deftere, e on page ɗon ɗen. Yaani, o inni, "فتقدم إليه محمد بن أبي بكر." Ɗum ko ɓay ɓe naati. "وأخذ بلحيته." Muhammad bun Abi Bakr ɓay o naati, o nangi waare Seydina Usmaan nden. "فقال له عثمان," Usmaan wi'i mo, "أرسل لحيتي يا ابن أخي." Accitu waare an nden. Ɓay o ari, o nangi mo, o nangi waare nden. Himo sonka Usmaana, "Ko a wi'i yo ɓe waran, ko nii e ko nii." Usmaana wi'i, "أرسل لحيتي يا ابن أخي." Accitu waare an nden. O inni, "فلو رآك أبوك لساءه مكانك." Si ben ma yi'ii ma ɗo'o, ben ma weltantaako ma hiɗa nangi waare Usmaan ibn Affan. O inni kanko Muhammad bun Abi Bakr, "فتراخيت يده عن لحيته." On tuma, "فتراخت يده عن لحيته." On tuma Muhammad bun Abi Bakr acciti waare Seydina Uthmaana nden, kanko o immi. Ɓay o immi o fokkiti, wa ghamaza ar-rajulayni fa wajjahu bi mashaqisa ma'ahuma hatta qatala. Ɓay kanko o fokkiti, hande kadi ɓe wari ɓen worɓe ɗiɗo ɓe o naatidunoo e muuɗum, kamɓe ɓe acci haa Muhammad bun Abi Bakr fokkiti, ɓe yiltiti, kamɓe ɓe wari Uthman ibn Affan. Idan, on tuma ni, wa kharajat imra'atuhu fa qalat, "Inna amiral mu'minina qad qutil." On tuma sonnaajo Seydina Uthman on, o ari ndaarogol Seydina Uthman, e o tawi Seydina Uthman waranooma. On tuma o sonki kanko sonnaajo on, o inni, "Uthman waraama." Fa dakhala al-Hasan wal Husayn wa man kana ma'ahuma. On tuma Al-Hasan e Al-Husayn ɓe dogi ɓe naati ka nder suudu. Kamɓe ɓe ɓe wondunoo ɓen e muuɗum 60 ɓiɓɓe sahaaba. Fa wajadu Uthmana madhbuha. Ɓe tawi Usmaana no hirsaa waali. Fa akabbu alayhi yabkun. Ɓe fow maɓɓe ɓe jikki hoore Usmaana ibnu Affana, ɓe woni e wullugol, ɓiɓɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ndaaru ɗoo yo Raafidaajo ko honɗum feƴƴunoo. Wa balagha al-khabaru Aliyan. Ɓayti woni khabaru wareede Usmaana hewti Ali, wa Talha wa Zubayr wa Sa'da. Ɓee ɗoo sahaabaaɓe ɓay ɓe nanii wonde Usmaana waraama, wa man kana bil Madina, yimɓe Madina ɓen, fa kharaju, on tuma ɓe fow ɓe yalti. Wa qad dhahabat uquluhum, haqqille maɓɓe ɗen, ɓe feeti. Ɓay ɓe nani Usmaana waraama, haqqille maɓɓe ɗen yahi, wontani ɓe feetere. Nanu ɗoo yo Raafidaajo e deftere nde o holorɗaa nden. Hatta dakhalu ala Usmaana fa wajaduhu maqtula. Ɓay ɓe naati ɓe tawi wonde Usmaana ibnu Affana waraama. Fastarja'u. Ɓe fow ɓe winni yimɓe Madina ɓen e sahaaba ɓe, ɓe inni, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Wa qala Aliyun libnayhi. Ali ibn Abi Talib o inni ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo, Al-Hasan wal Husayn. "Kayfa qutila amirul mu'minina wa antuma alal bab?" Ko honno woni amirul mu'minina on warirte hiɗon darii ka dambugal makko? Wa rafa'a yadahu fa latama al-Husayn. O towni jungo makko ngon, o banti al-Husayn. Wa daraba sadra al-Hasan. O naaɗi kadi, o tappi Al-Hasan kadi ka ɓernde makko, kanko Ali ibn Abi Talib. No wiiruɗen ɗon, hari hakkille makko ɗe yahii fewndo on tuma. Wa shatama Muhammad ibn Talha. O yenni Muhammad ɓiɗɗo Talha. Wa la'ana Abdullah ibn Zubayr. O huɗi Abdullah ibn Zubayr, kanko Ali ibn Abi Talib. Hakkille makko ɗen hino yahi no wontani mo feetere. Thumma kharaja Aliyu wa huwa ghadban. Ali yalti himo moni. Yara anna Talhata a'ana alayhi. Himo yi'i wonde Talha no tawa e wallitiiɓe warugol, yani, Uthman. No wiiruɗen non, ɓay toni ɓeya bugike shubha on, hande kay sahaabaaɓe mo kala no sikki oya wonde himo tawa. Falaqiyahu Talhatu, Talha fotti e Ali, fa qala, "Ma laka ya Abal Hasan, darabta al-Hasan wal Husayn?" O inni, "Ko honɗum waɗi Ali? Mi nani wonde a piyi Al-Hasan e Al-Husayn hande." Fa qala, "Alayka wa alayhima la'natullah." Ali ibn Abi Talib wi'i Talha, "Kuddi Allah woni e ma an Talha e Al-Hasan e Al-Husayn." Ali no huɗude Al-Hasan e Al-Husayn e Talha. Ali wi'i, "Yuqtalu amirul mu'minin wa rajulun min ashabi nabi sallallahu alayhi wa sallam badriyun wa lam taqum bayyinatu wala hujja." Ali wi'i, "Ko honno goɗɗo e sahaabaaɓe Nelaaɗo warirte? Ko kanko woni amirul mu'minin. Himo jeyanoo e yimɓe Badri ɓen. Hay huunde, preuve alaa ko addi haa yo ɓe waru Uthman radiyallahu anhu. Goonga, hay huunde ɓe daraaki fii wargol mo." Fa qala Talha, Talha wi'i, "Law dafa'a Marwanu lam yuqtal." Si tawno ɓe Uthmana jaɓuno, o jonni yimɓe ɓe Marwan, o yaltini Marwan ka galle makko, o waretanooke. Fa qala Aliyu wi'i, "Law dafa'a Marwanu qutila qabla an tathbuta alayhi hujja." Si tawii no Uthmana jonnuno ɓe Marwan, ɓe warayno Marwan, maa ɓe warayno Uthman, ko adii goonga kan feeñude, waɗi ko ɓe faandii kon ko fii wargol Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. O inni, "Wa kharaja Aliyun fa ata manzilahu." Ali yalti ari ka suudu makko. "Wa ja'ahu al-qawmu kulluhum yuhra'una ilayhi." Ɓee ɗoo yimɓe darinooɓe ka dambugal ɗon, ɓe woni haa ɓe wari Uthmana, ɓe fow maɓɓe ɓe dogi. Ɓe ari ɓe jokkiti Ali ibn Abi Talib ka suudu. Yani, ashabu Muhammadin wa ghayruhum. Yimɓe wondunooɓe Muhammad ibn Abi Bakr. E woɓɓe goo ɓe hinaa kamɓe. Ɓe fow ɓe dogi ɓe ari ka Ali ibn Abi Talib, yaquluna, hiɓe inna, "Amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib." Ko Ali woni amirul mu'minin. Fa qala Ali ibn Abi Talib wi'i ɓe, "Laysa dhalika illa li ahli Badr." Ɗum wi'ugol ko goɗɗo lontotoo Nelaaɗo, ɗum alanaa si wonaa yimɓe Badri ɓe'e. Ndaaree ɗoo Ali ibn Abi Talib, himo jaɓunoo wonde ngal ɗoo lontal ko e junngo yimɓe Badr, sahaabaaɓe Nelaaɗo wonnoo. Ali anndaano no acciraa lontal. Ali anndaano ko o khalifa. Ali anndaano nassu, "Innama waliyukumullahu wa rasuluhu", ɗum ko yewtuɗum fii lontal makko. Ali ibn Abi Talib o wi'i ɓe, Ali ibn Abi Talib ɓe wi'i, ɓay ɓe inni mo, "Fa ma nara ahadan awla biha minka." Men anndaa hay gooto hannduɗo e lontagol ɓaawo Usmaana si wonaa an. "Fa mudda yadaka nubayi'uk." Fontu junngo maaɗa ngam men waɗe bay'a. Fa qaala Ali wi'i ɓe, "Ayna Talhatu wa Zubayr? Ayna Talhatu wa Zubayr?" Honto Talha e Zubayr? Waɗi ko ɓen wonno sahaabaaɓe mawɓe ɓen nden ñande. Fa kana awwalu man baya'ahu. Ko ɓen ɗon attii mo waɗugol bay'a. On tuma Ali ibn Abi Talib yahi ka galle Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. O lanndii ɓeyngu Uthman on ka raɓɓinɗingol yewtere nden. Ɓeyngu Uthman on wi'i ɓe, sifanii Ali ko honno Uthman wariraa. Ali wi'i, "A yiino warɓe ɓen?" O inni, "Mi yiino ɓe. Si mi yi'ii yeeso maɓɓe ngon, mi annditay." Ali wi'i, "Hari Muhammad bun Abi Bakr no tawaa?" O inni, "Muhammad bun Abi Bakr no tawaa." Tawi Muhammad bun Abi Bakr no darii ɗon. Fa qaala Muhammad, Muhammad inni, "Lam takdhib." O sonnaajo o fenaali, ko o wowli kon ko goonga, ko non woniri, hari lan ɗon. "Wa qad wallahi dakhaltu alayhi wa ana uridu qatlahu." O inni, "Wallahi mi naatuno min Muhammad bun Abi Bakr, tawi lan faalaa wargol Uthman, sabu ko mi yeetaa kon fii ndii kaydiiri. Fa qumtu wa ana taa'ibu wallahi ma qataltuhu." O inni, "Mi immii hannde kadi, ɓay woni o anndintinii lan fii ben an. Fa dhakara li abi, o anndintinii lan fii ben an. Kanko Uthman, ɓay mi nangii mo, o anndintini lan fii ben an. Mi immii wa ana taa'ibu wallah. Mi immii tawi ko mi tuubuɗo e fii ko mi waɗi kon Uthman ibn Affan radiyallahu anhu." On tuma sonnaajo Uthman on wi'i, fa qalat imra'atu Uthman, "Sadaqa, walakinnahu adkhalahuma." Ko wowli kon ko goonga, kono non ko kanko naatidi e worɓe ɓen ɗiɗo. On tuma, ko ɗum ɗoo woni ko feƴƴi. Annda wiide ɗoo wonde sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wallitaaki Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Karmokoojo on e deftere nde egguɗaa nden, o eggi konngol Abul Hasan, o inni, "Lamma qadima al-qawmu qalu li Aliyyin qum ma'ana ila hadha ar-rajul. Qala la." Ɓe innuno Ali yo yaadu e maɓɓe, Ali wi'i, "O yaadataa e maɓɓe." Ali wi'i ɓe, ndaaru ka deftere Al-Aqdul Farid nde adduɗaa, juzu 5, page 44. Ali wi'i ɓe, "Wallahi la aqumu ma'akum. Wallahi min mi yaadataa e mooɗon fii Uthman." Qaalu, "Falima katabta ilayna?" Ndaaru ɗoo seedee ko Abdullah ibn Saba en wonno winndude kon, annda wiide wonde ko Uthmana tun woni ko ɗumanni. Hari Ali no impliqué e muraan ndun. Fa qaalu, yimɓe Misra ɓen ɓe inni, "Falima katabta ilayna?" Yimɓe Misra e fulasooji ɓen ɓe inni, "A wi'i a yaadataa e amen. Jooni non ko fii honɗun winndannoɗaa men kaydiiji, har meɗen henndaade kaydiiji ɗi winnduɗaa an Ali?" Qaala Aliyu wi'i, "Wallahi ma katabtu ilaykum kitaban qat. Wallahi mi winndanaali on deftere haa hannde." Qaala Ali wi'i, fa nadara alqawmu, yani winnduɗo deftere nden o wi'i, fa nadara alqawmu ba'duhum ila ba'din wa kharaja Aliyun min almadina. On tuma Ali ibn Abi Talib, ɓaani ɓee ɗoo ɓe ndaarindiri. Ah, enen en hendike kaydiiji, letreji ɗi Ali winndani en haa en ronki. Ali no ɗoo pellet o fenataa. O wi'i o winndanaali en hay huunde. On tuma ɓe ndaarindiri, ɓe fuɗɗii sogitaade. Ɗoo ko ado Usmaana waraade jooni, karmokoojo yiltiti. O inni wo ɓay Ali o nanii ɗun déjà, o yalti Madinatul Munawwara nden ñande. Idan, e hino ɗoo kadi fii ko neene Aisha wi'aa kon hino winndi. O eggi ɗoo kadi Al-A'mash, sa nanii kala yewtere, mi jonne ɗoo qaa'ida, kala yewtere nde nanɗaa fii A'mash no wowla, sanadu mo tawata Al-A'mash no wowla e muɗum, jogitu sanadu on ka ƴakkirɗe maaɗa, haa heɓaa goɗɗum goo ko firtata on sanad. Na'am. Al-A'mash oo ɗoo, o eggi e Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna eggi e Masruq. Ko ɓe woni worɓe rijalul Islam, alladhina naqalul ilma wal ahadith. Oo ɗoo o wi'i, Masruq o wi'i, o inni, qalat Aishatu, yani, ɓayti woni Usman waraama, neene Aisha wi'i, yani, mastumuhu Musa al-ina'i hatta taraktumuhu kathawbi rakhis naqiyan min ad-danasi thumma adawtum faqataltumuhu. Neene Aisha wi'i, o laɓɓinii mo haa o laaɓi. Yani, on anndi wonde wonaa kanko, junngo makko alaa e o problème wonɗo wullitaade e muɗum. Yiltoɗon kadi waron mo. Ɓay neene Aisha wowlii ɗum ɗoo, tawi Marwan no ɗon. Qala Marwanu, Marwanu wi'i, fa qultu laha, min ni neene Aisha, hadha amaluki, ko golle ma tigi ni an Aisha. Katabti ila nnasi, a winndanii yimɓe ɓen, ta'murinahum bil khuruji alayhi, hiɗa yamirde ɓe yimɓe ɓe yo ɓe yaltu ɓe wara Uthman. Fa qalat, neene Aisha maaki, wallahi alladhi amana bihi almu'minuna wa kafara bihi alkafirun, ma katabtu ilayhim bisawadin fi bayad. Neene Aisha ɓe maaki, mi woondirii Allah, mo julɓe ɓen gomɗini on, heeferaaɓe ɓen yeddi, min Aisha, mi winndanaali ɓe ɓalewol e hoore daneeri. Yani mi winndanaali ɓe binndol e kaydiiri. Hatta jalastu fi majlisi haadha, haa ka mi woni, ka mi woni ɗoo nii, nii, nii. Ɗoo ko konngol neene Aisha, hollugol ma yo Rafidaajo wonde neene Aisha tawaaka e fii wargol Uthman ibn Affan. Fa kanu yarawna, tawi yimɓe arnooɓe ɓen hiɓe yi'i, karmokoojo wi'i e deftere nde adduɗaa nden an Shi'a Rafidaajo, annahu kataba Aliyun, annahu kutiba ala lisani Ali, wonde nde ɗoo deftere, oo ɗoo lettre ko winndaaɗo e ɗemngal Ali, ko Ali wi'i yo o winnde. Wa ala lisaniha, e neene Aisha, kama kutiba aydan ala lisani Uthman, wonde ko Uthmana kadi wi'i yo ɓe winndu fii wargol Muhammad bun Abi Bakr. Ɗum ɗoo fow tawi, yani arɓe ɓen ɓe senndindiraa ko hombo e ɓee ɗoo woni ko yamiri ɗum ɗoo. O inni, fa kana ikhtilaqu hadhihi alkitab kulliha sababan lil fitna. O inni wo tawi fefindagol nde ɗoo, oo ɗoo lettre, ko ɗum ɗoo woni sabu fitna waɗɗo on fow. Mi anndaa ko honɗum mi janngante e fii no ɓe ardirnoo non ka Uthman, ɗum ɗon karmokoojo on no yewti, woni 55 minutes, mi hiɗaa ɓurtinangol ma ɗoo, no gasa hara a yi'ii goonga kan. Amma ko wonɗaa ko lanndaade, fii ko honɗum haɗi ɓe wara, ɓe yani ɓe wallitoo e Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Ɓaawo mi eggande mo wonde Uthmana tawanooka e fii winndugol nde deftere. Karmokoojo on no eggi ɗoo wano Abul Hasan, mi faalano diwde ɗum ɗoo, kono accu mi janngane. Jamaa on kadi nana. O inni, lamma qadima wafdu ahli Misra, dakhalu ala Uthmana faqalu, katabta fina bi kadha wa kadha. Qala, innama huma ithnatan, an tuqimu rajulayni min almuslimin, aw yamini billahi alladhi la ilaha illa hu, ma katabtu, wala amlaytu, wala allamtu, wa qad yuktabu alkitabu ala lisani arrajul, wa yunqashu alkhatamu ala alkhatam. Ɓay ɓe ari ɓe lanndike Usmaana, ɓe inni, ko a winndani men huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari. Usmaana woondirani ɓe Alla wonde o winndaali, o anndaa fii muuɗum, no mi janngiri ɗoo nii jooni. E ɗoo ko Usmaan, karmokoojo on, o addi hujjaaji ɗi Usmaana wannoo ɗin e hoore maɓɓe. Usmaana ari anndintini ɓe. Usmaana wi'i, hiɗon faalaa lan warde? Ƴiiƴan goɗɗo dagotaako si wonaa si o waɗii piiji tati ka Lislaam. Si o murtii ɓaawo ko o gomɗinɗo, si o zinii ɓaawo ko o jombuɗo, si o ittii wonkii ko aldaa e goonga. Usmaana wi'i, fa hal ana fi wahidatin minhunna? Hara min mi waɗii gootel e ɗii ɗoo tati? Fama wajada alqawmu lahu jawaban. Winnduɗo deftere nden o wi'i wonde yimɓe ɓen ɓe waawaali mo jaabaade hay gootel e ɗii ɗoo. On tuma Usmaana anndintini ɓe, o inni, ɗon anndi ñannde goo, min e Nelaaɗo e sahaabaaɓe goo, men ƴawno ka fello Uhudi ngo yeƴii. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, uskun Uhudun, fama alayka illa nabiyyun aw siddiqun aw shahid. Hari on nanii ɗum? Qaalu, ɓe wi'i, Allahumma na'am. Ɓe inni, hii, hii, men nanii ɗum. Qaala, on tuma Seydina Usmaana wi'i, shahidu li wa rabbil Ka'ba. Usmaana wi'i, ɓe seedanike lan yanugol shahiidi, mi woondiri Alla jon suudu Kaaba ndun. Summa qaala, on tuma Usmaana wi'i ɓe, astaghfirullah, mi insinike ka Alla, mi tuubii, mi ruttike ka makko. In kuntu zalamtu, si tawii mi tooñii, wa qad ghafartu in kuntu zulimtu, mi yaafike si tawii wonii min mi tooñaama. Ɗum ɗoo woni konngol Usmaana ibnu Affaan radiyallahu anhu. Yani, Usmaana kanko hari mo yaafinoo ɓee ɗoo. Waɗi non Nelaaɗo yeetinoke mo ko yanoowo shahiid. Mi yiltitanaaki ma e ɗin riwaayaaji ɗi karmokoojo on addi ɗuuɗugol majji. Jooni, ndaaru ɗoo dernière question mo lanndiɗaa on. Ko fii honɗum hanno sahaabaaɓe ɓen dara walla Usmaan? Ko parce que Usmaana ko kanko haɗunoo sahaabaaɓe ɓen wota gooto ƴettu kaafa piira fii makko. Usmaana wi'i, mi faalaaka sintere ƴiiƴan hibba ka leydi, tawa sabu mun ko wonata e nder mofte Muhammadu ɗen yo sintere ƴiiƴan hibbu, ko Usmaana bun Affaan radiyallahu anhu, tawa Alla lannditoto lan fii ɗum yawmal qiyaama. Ko Usmaana haɗunoo ɓe yo Raafidaajo, yo ɓe daro, yani wota ɓe haɓu fii makko. Hino ɗoo Yahya ibnu Sa'ad, himo eggi ɗoo e oo ɗoo sahaabaajo, Abdullah ibnu Amir ibnu Rabi'a, o wi'i, kuntu ma'a Usmaana fi daar. Min hari lan wonduno e Usmaana ka nder suudu makko. Fa qaala, Usmaana wi'i, a'zimu ala kulli man ra'a anna liya alayhi sam'an wa ta'a an yakuffa yadahu wa yulqiya silahahu. Usmaana ibnu Affaan wi'i, mi ƴetti honno innetee, mi fiɓi fiɓannde e dow kala on yiiɗo wonde ko mi Amiirul Mu'miniin, himo nani, himo ɗoftii lan, yo bugo kaafa makko kan. On tuma karmokoojo on o wi'i, fa alqal qawmu aslihatahum, yimɓe ɓen bugii kaafaale maɓɓe ɗen. Ɗoo faamata wonde Usmaan, kanko, ko kanko haɗi yimɓe ɓen yaltugol wara ɓe. E oo ɗoo Ibnu Abi Aruba, o eggi e Qatada, anna Zayd ibn Thabit, Zayd ibn Thabit, oo ɗoo dakhala ala Usmaana yawma daar. O naatuno ka, yani, e Uthmana radiyallahu anhu ka galle makko. Fa qala, o wi'i, "Inna hadhihi al-ansaru bil bab." Hino ɗo ansaariyankooɓe ɓe, yimɓe Madina ɓen fow ɓe yalti ɓe darike ka dambugal maaɗa. Wa taqulu, ɓe fow maɓɓe hiɓe wi'a, al ansar, "In shi'ta kunna ansarullahi marratayn." Ɓe fow ɓe dari ɓe inni, "Uthman, si ɗa faalaa men wonay wallayɓe Alla nde laabi ɗiɗi. Men wallino Nelaaɗo makko on haa on ɗon yahi. Si ɗa faalaa hannde a yamirii men, men daroto men walla ma men yaltina ɓe e nder Madina." Uthmana wi'i, "La hajata li fi dhalik." Mi haajaaka e ɗum. Kuffu, kuffu, haɗitee, hay gooto wota waɗu gere. Oo ɗoo Ibnu Aruba, o eggani en ɗoo kadi yewtere wonde Abdullahi ibnu Umar labisa dir'ahu wa taqallada sayfahu yawma dar. Abdullahi ibnu Umar o yawno o ɓorni dir'u makko on, ko ɓe conci ko ɓe piirirta kon. O ƴetti kaafa makko kan, fa azama alayhi Uthman. Uthman ibnu Affan soobini e dow makko an yakhruja. Fa azama alayhi Uthmanu an yakhruja wa yada'a silahahu wa yakuffa yadahu. Uthmana fiɓi e dow makko wonde ko yo o wallin kaafa makko kan, o yalta ka nder suudu ton, o terto hara o waɗaali gere. Fa fa'ala, Abdullah ibn Umar waɗi ɗum. No gasa ɗum ɗoo yoniima e ko wonnoɗaa ko lanndaade, inna hiɗa lanndi fii honɗum sahaabaaɓe wallaali Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Muhammad ibn Sirin, neɗɗo mo shahada mum jaɓaa ka Lislaam. Sanaduuji ɗi o ari e muɗum, himo yeɗɗina sanaduuji sabu woodeede Muhammad ibn Sirin e majji, ko taabi'iyankoojo. O wi'i wonde wowlanii men oo ɗoo Salit. Salit oo ɗoo no tawanoo fewndo Usmaana huuɓaa ka nder suudu makko. O inni, "Nahaana Usmaanu anhum." Ko Usmaana haɗunoo men e ɓee yimɓe arnooɓe huuɓiti mo ka suudu makko. "Walaw adina lana Usmaanu fiihim." Si Usmaana newnanno men, yo men dardo e ɓe, "la darabnahum hatta nukhrijahum min aqtarina." Men piirayno ɓe kaafaale amen ɗen haa men yaltina ɓe e nder Madinatul Munawwara. Ɗum ɗoo woni jaabagol ko wonɗaa lanndaade kon fii muɗum. Abul Hasan an Maslama an Ibnu Awn qaala, oo ɗoo kadi o wi'i, yiltito ka deftere nde adduɗaa, juzu 5, page 48. O inni, "Kana mimman nasara Uthmanu 700 fihim." No jeyano e darrinooɓe wallitagol Uthmaana yimɓe 700. No e maɓɓe Alhasan bun Ali, wa Abdullahi ibnu Zubayr, walaw tarakahum Uthmaanu. O wi'i, wonno Usmaana accituno ɓen, ɓe waɗi kamɓe kadi ko ɓe waawi kon, la darabuhum hatta yukhrijuhum min aqtariha, ɓe haɓayno ɓe haa ɓe yaltina ɓe e nder Madinatul Munawwara. Idan, e hino ɗoo oo ɗoo, Ma'badul Khuza'iyyu, oo ɗoo o wi'i, o fottune Uthmaana radiyallahu anhu, ya, o fottune Ali ibn Abi Talib, ɓayti woni ma'rakatul Jamal feƴƴi. Fa qultu lahu, mi inni Ali, inni sa'iluka an mas'ala. Miɗo lanndaade ma ɗoo huunde, kanat minka wa min Uthman. Mas'ala wonɗo hakkunde maaɗa an e Uthman. Fa in najawta al-yawma najawta ghadan insha Allah. O wi'i Ali, ko ko min ma lanndaade, sa jaabike lan ɗum hannde, sa jaabike lan ɗum, a daɗii yeeso an, pellet a daɗoyay yeeso Allah janngo. Sabu ko min ma lanndaade kon no satti. Qaala, Ali wi'i mo, sal amma bada lak. Lanndo lan kala ko faalaɗaa. Qultu, mi wi'i mo, akhbirni, yeeto lan, ayyu manzilatin wasi'atka idh qutila Uthmanu wa lam tansurhu. Ene Ali, ko honɗum heɓuno ma haa Uthmaana wara, a daraaki wallitiɗaa Uthmaan? Qaala, Aliyu wi'i, inna Uthmaana kaana imaama. Uthmaanu hari ko kanko woni lanɗo on, kanko woni hooreejo on, kanko woni imaamu on. Wa innahu naha anil qital. Uthmaana haɓi, Uthmaana haɗi yo yimɓe ɓen piiridu e ɓee arɓe. O haɗi liɓugol hawre hakkunde, yani, ɓee ɗoo arɓe thuwwaaruɓe iwɓe Basra e Masr, yani, yo yimɓe Madina ɓen darodu piirida e maɓɓe. Wa qaala Uthmaanu wi'i, man salla sayfahu falaysa minni. Isma ayyuha rafidi. Man salla sayfahu falaysa minni. Uthmaana wi'i, kala wiccuɗo kaafa makko kan, haɓidi e goɗɗo, haray on o jeyaaka e an. Falaw qatalna dunahu asayna. Ali wi'i, wallahi, si tawii men darino men haɓi ɓe, hara na Uthmaana yamirno men, haray ko bakkaatu kadi men heɓayno. Yani men daɗataa e bakkaatuuji ɗiɗi. Ɗum ɗoo woni ko mi eggi kon e deftere nden, ko mi ƴetti kon ɗoo non ko cintun e nder maayo. Waɗi ndaarangol cellal an ngal e occupationji ɗin, e mi anndina ma yaa tuubu ruttuɗaa. Audio ma mo adduɗaa ɗoo a yangirii lan sabu accintingol lan golleeji, e wallahi njani ko mi marno hannde ko mi waɗayno, hara na fin ɗum ɗoo mi miijotono. Kono ɓay ko binɗi arduɗaa min yo mi jaaboro ma binɗi, e hino ɗoo ko mi, yani, eɓɓunoo kon jaabagol ma, si yonii ma ko rutta majjere maaɗa nden e hodande nde hoɗaɗaa nden, fa biha wa ni'ma. Si tawii wonii yonaali ma, in uridu illa al-islaha mastata'tu وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.